Ya son los platillos. Este es un pescado en salsa y también tiene camaroncitos, una capa de arrocito, verduras. Este es espagueti con una crema y también tiene tantitos pollo, porque no se le antojaba pescado. Y este es el platillo especial, es una papa rellena con ensalada y su pescadito. Se ve muy bueno. También ya pedimos aquí más panecitos, esos están muy buenos, la verdad. Toda la comida aquí está muy sabrosa. Les vuelvo a presentar el plato.